An ato dako nga maghiayon. Adton nga diri pa nakapamati, nag-insero kinasal ba? Hinay-hinay na kita kadi, kay adi na ginsasayaw an aton bag-o nga pagtilayon. Inutro ko, adi na.